Hey, akuluakulu ndikuwuzeni chinthu chimodzi. President APM akudwala. Ine mmakumbukira nakuwuzani munandipanga lebo kuti wabodza uyu. Ine sindimana amatu. Ine chilichonse ndimanena ine ndichoona. Pano bakumangopita ku South Africa kuti private visit meso ndichifukwa kuti ine naulula. Ndinakuwuzani tu Malawi kuti salibo inuyo mmaona ngati kuti ine ndikunama akungokopita. Now listen, chimene akumambisira APM ndi chifukwa chakuti anthu a DPP sakufuna kuti APM akatuluka jenasa azikhala president. Komano jenasa nayenso samaidziwa constitution. Because iweyo ngati uli lawyer, you know the constitution. Jenasa can summon the cabinet. Ikakana cabinet ijakubwera, jenasa can fire the cabinet in the absence of the president. The law is clear. Jenasa ru panova mene ebe mwajoga. Jenasa can fire the cabinet. Ndukunena kuti ineyo, I am the vice president. I will be presiding over cabinet meetings. Vuto lake ndrokuti chankolo imakupasa ni one track mind system. Muziphunzira law from other universities akuluakulu. Now listen. Tose tukufunira APM zabwino. Koma APM wapangidwa surround ndi ng'ona. Anthu oyipa. They have surrounded him. Komano nanga munthu uja zeru zafa, ali ndi stroke, ali ndi cancer, ali matenda ambirimbiri. Are you really saying kuti munthu uja is capable to be president of Malawi? Malawi media anuyenda ma media ndikufunsa niniyo aku Nation newspaper Why are you not investigating health ya APM? Daily Times, why are you not investigating health ya president? Because Tsiru Machendan. You are stupid people. Daily Times you Machendan. You are fuckers. Nation newspaper Mbolizan. Because you people, you are the ones that are fucking up this country. Mgulagwisa. You are failing to hold the system to account. APM akuwangu tuluka kuti private visit. Inu mukumangolemba private visit. Mulembe kuti a president akudwala wambiri. That's why akumangotuluka kuti private visit. Iwe Putin samatuluka mu Russia. Kumangoti private visit. Because Putin anamanga zipatala. APM anamanga chipatala kuma drama zimene akutenga kumagwirisa ntchito kumalipira majeti zo. Mesa drama zimene ziyazibwe zikupita ku chipatala koma tikulipira majeti akupanga khofu ndi ndani? Ma taxpayers akakhaula alibe drama. Akumapita ku chipatala kuja kumabweza ali ndi cancer, ali ndi matenda amimba, ali ndi kulibe dialysis machine ndi 20,000 kuigula imodzi. Jet imene akukwera president Mutharika kupita ku chipatala ndi 34,000. Nyasa Daily Times sikuyankhula ikungu basi vuto lake mukumadziwa sukulu education chikaja wakujeni matindani chikaja waku Daily Times school walibe yanzeru kujeni ku Nation newspaper kuliso zoba. Okay, these motherfuckers are not there to change Malawi. They are there to make sure kuti government yakhululukira misonkho imene samalipira. You understand? Ineru I can give you information.
Mboliza. President akumangu khalira kubisidwa. Inu simukulemba kaliwonse. Nyasa Times, Daily Times, kuma muli bize kumalepa nkhani za munthu osalakwa, muli bize kumanyoza anthu osalakwa, muli bize inu akuba ndi munthu amene akuchoka ku Malawi kumanena kuti ndikupita ku private visit koma akupita ku chipatala. Then akupita ku chipatala, okay, wasira boma ndani ati wamusira chaponda. Where is the vice president? Do you ask those questions? Journalism ya ku Malawi amwene ili ngati unapita kuntanyira. The journalism ya kuntanyira. Ineyo ina Mbumba, I dated Mbumba. She was my woman. But I never thought that she would stoop so low to be part of this bullshit. I am talking. Chigaja, Mboliao. I didn't know you stoop so low to be iweyo dziko lili mpaka panopa. Kumalolera kuti zigawenga zitenge boma. Zimpange capture president. Kumamuyendesa from Page House to State House ya kusanjika. Kena kuchipatala ku South Africa. Amalawi tikayankhula tapenga misala ndife anthu oyipa amakokeni amachani. Are you mad? Are you mad? Are you mad? Are you mad? Bombo grad.